muri wa mugambi wa leta w'iterambere inzego zose z'igihugu zitegerezwa kuwisunga, natwe rero niho twisunze. Rero aha leta izohakura amahera arenga umuriyaridi w'amarundi tugereranije n'ubwato buhari uyu munsi. Murumva ko uyu muriyaridi leta iba yawuronse kuva kera cyane iyo gikorwa kera. Ayo rero azogenda ariyongera uko abarovyi bazotera biyongera mu kiyaga. Rero uko abarovyi bazotera biyongera bazogura plaque, baronswe n'izo mpapuro zikenewe, ya mafaranga abandanye yinjira. Ikindi naco nuko harimo impapuro zizokwama zirihwa uko umwaka utashe. Ayo n'amafaranga azoba ariko arinjira. Igihugu kigiye kuhungukira kindi nuko ba bantu bahora bazanye ibidandazwa mu rufuri batagomba kuriha obere amakwere n'amatagisi, ubizobagora kuko ubwato bazosangamwo ivyo bidandazwa buzoba buri kw'imparati nyene bwazomenyekana. Bagiye gukora mu mwidegemvyo, bagiye gukora babifitiye uburenganzira, baja mu mazi bakaja kuroba atakibaranga kihari.